Ta bay tin nos recruitment session pa tur hoben entre 18 cu 40 conoce nos organisacion. Nos ta bay ta aki na Bazaar dia 27 di juni. E ta bay tuma lugar anochi 7 or pa 9 or, unda cu nos ta bay splica un tiki kico nos organisacion ta haci, como tanto duna un taste di con e lo ta pa ora bo ta den organisacion aki. JCI ta para pa trece proyectonan sostenibel den comunidad, crea lidernan, duna un oportunidad pa desaroya nan mes personalmente, pero tambe cu ta aplicabel den carera profesional. JCI ta meet un bes pa luna, den un setting di meeting, pero tambe den un setting di social. Dus no ta solamente nos ta siña algo, pero tambe have fun hunto cu otro. Bij deze boso ta invita awor pa dia 27, bin join nos, bin ser conoci cu nos y informa bo mes mas over di nos organisacion. Y nos organisacion ta open pa tur hende cu tin edad di 18 pa 40, unda cu nan por bin join nos actividadnan. Por contact nos via web, Facebook, nos tin Facebook page cu ta JCI Young Active Leaders of Aruba. Y na e evento cu por click e link. Como tambe por yama 569-8177. Esey ta e number di presidente, cu ta mi persona, unda nos por duna mas informacion y tambe pone e number pa e evento aki. Ta preferibel haci via Facebook of tambe via mail, cu ta jciyala@gmail.com, unda cu e ora ey por documenta bon ken ta bay bini, pa asina nos tin indicacion tambe vooral tambe pa F&B, pa e setting, e lo ta great pa sa cuanto hende lo bini pa nos por prepara bon pa esaki.